Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө биһиги улууспутугар биир ураты тэрээһин саҕаланна. Ол курдук Боотулуу орто оскуолатын 45 сыл анараа өттүгэр 1975 сыллаахха бүтэрбит выпускниктара иилээн-саҕалаан бэйэлэрэ үөрэммит оскуолаларыгар Боотулуга уонна бу бүгүн биһиги тапталлаах Үөһээ Бүлүүбүт килбэйэр киинигэр Ийэ скверигэр анаан бэйэлэрэ илииннэн оҥорбут «Сүгүрүйэбит сэрии саллаатын ийэтигэр» диэн суруктаах өйдөбүнньүк ыскамыайканы үөрүүлээх быһыыга-майгыга туруорар дьоро түгэҥҥэ муһуннубут. Улуу сэрии сылларыгар дойдубут хас биирдии киһитэ кыайыы иһин туох баар күүһүн, кыаҕын анаабыта. Биир ураты суолтаны, сүгүрүйүүнү, махталы ылар кэккэ дьоннор бааллар. Кинилэр ийэлэр, саллааттар ийэлэрэ. Куораттан, нэһилиэктэн төһө хачча ийэ төрөппүт көмүс оҕолорун, тапталлаах кэргэттэрин, аҕаларын харах уутунан суунан айманан атаарбыттара буолуой? Бүгүн кинилэр сырдык ааттарыгар муҥура суох улахан тапталларыгар сүгүрүйэн, ытыктабылбытын биллэрэбит. Эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит. Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтэ муниципальнай тэриллии баһылыгар Максим Филиппович Сельяновка. Бу Шөбас көмөйгө кэлэн турбут. Бу хас биирдии выпускник выпускниктар маннык хомоҕолоһон маннык үөһэ бүлүүһэйдэрин туһугар маннык кыра вкладтарын угаллара өтүөллэр. Маннык үчүгэй буолуо этэ диэн этэбин. Тэбиһэ 2003 сыллаах выпусктар эмиэ маннык бу бу маны көрөн токуйдаатым биһи эмиэ тугура токуйдуохпутун наада эбит диэн хаҕалаан иһиэххэ наада диэн Уонна махталбытын тиэрдэбит. Бу 1975 сыллаах выпусктарга улахан махталбытын тиэрдэбит. Ыраах сиртэн сылайан, эн боруоккуна тыллан, алтан дуйдаах сыламаргын, оргутуоҕу ийэн, алтан дуйдаах сылабаргын, оргутуоҕу ийэн. Үтэх чэйгин куттахына, наҕыл сиэрдээх сэһэҥҥэ, киэһэрбитин билэм суоҕа, Көрбүт үөрүм дьолугар, киэһэрбитин билэм суоҕа, көрбүт үөрүм дьолугар. Хайдах сатаан махтанамый, ийэм ыраас тапталыгар, биһиктэбит үрэҕэр, киһи гыммыт сыраҕар, Биһиктэбит үрэҕэр, киһи гыммыт сыраҕар, ыраах сиртэн сылайан, эн боруоккун атыллан, алтан дуйдаах сылабаргын оргутуоҕу ийэн, алтан дуйдаах сылабаргын Оргутуоҕу ийэ, алтан дуйдаах сыла бардыы. Оргутуоҕу ийэ. Быйыл бу Улуу Кыайыы 15 сылыгар Боотулуну эмиэ 1975 сыллаахха бүтэрбиттэр. Оскуоланы бүтэрбиппит 45 сылыгар сүбэлэһэн бараммыт бу быйылгы сылга тугу эрэ гыныахха диэн, үтүө дьыаланы оҥоруохха диэн былааннаммыппыт. Ол курдук манна сүбэлэһэн бараммыт дьэ туох кэскиллээх, кэрэхсэбиллээх уу ыскамыайката оҥоруохха диэн буолта. Ол курдук иккис ыскамыайканы оҥоротторго былааннаммыппыт. Биир ыскамыайкабытын үөрэммит оскуолабытыгар бэлэх уунарга диэн уонна бу иккис иккис ыскамыайкабытын бу ийэ искибиэригэр бэлэхтиэххэ диэн былааннаммыппыт. Ото тоҕо диэтэххэ, ийэлэр бу сэриигэ барбыт уолаттарын төһөлөөх харах ууларынан атаарбыттара буолуой, төһөлөөх күнүстэри-түүннэри турбакка сүрэхтэрэ мөхсүбүтэ буолуой, толууруу мөхсүбүтэ буолуой. Ону инньэ диэммит толкуйдааммыт бу ийэ хаамай ыалдьар оҕотун тугар кини кыһаллааччы кини буолаары утуйбакка түүннэри күнүстэри. Ону сыаналааммыт бу быйылгы тэриллибит Үөһээ Бүлүү киинигэр бу. Ийэ скверэ тэриллибитэ бу биһи бэйэбит ыскамыайкабытын бэлэх ууннубут. Онон бу халгы бу биһиги бассейнбытын туттаннартан атын даҕаны выпустар маннык ыскамыайкабыт бастакындан буолла. Онон суолу тэлбиттэр биһиги 75 выпустар, 45 сыл оскуоланы бүтэрбиппит буолла. Онон биһиги арыы хаастаах дьоннору үтүктэннэр атын да выпустар маннык Ийэ скверин өссө үчүгэй ыскамыайканан киэргэтиэхтэрэ диэн биһиги баҕарабыт, эрэнэбит.